Kasei nom atam in. Hijeh chun kasei jou man lou kasung akitup mang, kei jal mang chu akitup mang. Gospel li te kitoh dan dan in, diabetes na, asthma, heart case, BP, nat hahsa cheh li hin ahi tu. Ka khut te na kipel ahi ta, chat thei lou. Ka khup jong chat thei, noi lam athi ahi ta, hei thei lou. Ka lup jong le pon jong lum thei lou. Min ei luppi lou, hei jong kikei thei lou. Ka he jong he tha nung. He sat ten. Che che le kitol sang som a lei som pi. Tun he tha na ka ei som pi kin sang le nga. Lup na he tha na ei som pi kin. Che ka mang. O te. Tabang a hin ko bang ke. Kicholngah dinga ei tama tam e, ka hon. Pai vanga. Kei kate a kanat van ka lhagao ate pu ana pui. Kanat le kate lhagao ka juisah nom pon. Adampa ka juipi nom kati hen Pathen ka thangvah. Kidang tah ti a sei ngam tah. Milen milal te jong kidang tah. London dunga jong, US dunga jong. Sang som cheng panpi nong tah hi Pathen ka thangvah. Mi tamtah sum le dan a kimasa ngam tah, lhagao ka ve. Lhagao hom ja thei tapon. Hom ja thei lou man um ngam tah. Ata le next. Thilsem IAS masa loi le. Manipur gam a chief secretary pa chun. Thing chung i jani kalwang a abul in chun tin tei tei ngai. Thing chung a cheng den pon ati. IAS ka pass vang a ABC te bu ei ati. Na lhagao chan na kipat na na vet jing a hin Pathen thangvah. Kei sum a private na eipe ka lo ding. 8900 ahitan. Ka la, ka la. Songpe haosapun Churachandpur mun phalai khu plot khat eipe. Volunteer la na che a kisu kipen ta pe de ka pun che. Yo leng sa lakh 8 lakh 9 che ka cho te de. Ka lhan don ka pe ki ni mi ngol. Hintui upa pun tun UPC a lut na ma kun. Ahin mun plot khu. Lakh 3 man khat eipen ka la lou ka la tu chung ka chi. Goljang haosapun jong na pung ni pung khat in to eipen. Ka la don ka pe, ka la. Delhi a Moreh a meithai nu nei pe khu. Gam len tah nei pe. Kum masa chun gam noi sa pan la ya na cho ke. Mi ngol ei te la lou. Ta Reverend te te ka da. Boi lou en tu chun ka sei. Neocha khat a um a. Lhagao gam jouse ka mission a ka koi hin Pathen ka. Tuna hi Pathen toh kihouto chonsetpi ni jong ka sei nom. Ka sei nom kijit te. Hijongle tuni i phat man ding ka ti. Ka um sau sau. Ka mit cha jongle ka lhagao mit a cha nalai. Ka keng cha jongle ka lhagao a che te, ka khut cha ka lhagao cha che, a che nalai. Chang kichai so te lhagao a ka hin ding ta hin Pathen ka thangvah. Ju le sa number 4 gam noi leiset thipi sanga. Lhagao kithipi te le ti ka thu hi. Lamka ka thi den jong le khoh lou. Ei pai mang uva ei thao jong le khoh lou. Lhagao a pai ta thipi ka tup hin Pathen ka thangvah e. Ka chama ka mitmo le ka chen e. Pathen lu le sa che chen. Hallelujah. Ta milen milal ho nung kidang sa. Roa MTA chi America a ve jong ahi. Tuni chan geiya lekha sim louvin, lha nga lha gup mi a thi a, khat chan na Bible na dih poi ti le, ka chol ka lel tai tel sum a thum lou e. Kidang sa mong mong Pathen hin mong a chi, ana phondoh hin Pathen ka thangvah e. Tu ching IGP sap jong ana sei. Ama vang u tu hi u in ka u ti kha ti ana sei lou. Hichu Pathen natoh hi, Pathen thangvah. Ka tup pen i gamsung i nam u hi. Damun a lut bei helin. Lhagao baptisma ana kinam chil. Jesun Lhagao Theng chang un ati. Ka chan le Pathen dan, ka chan lou le Jesu a ot ka hi le cha hi. Pathen thangvah in amen. Dan sang pen eiho dan hi. I dan sem i ga ni le hu kisa. Pathen dan. Rom 8:2-na. Christa Jesu a um hinna lhagao dan thu chu. Chonset le thina dan ka eilat ong kai tai. Dan, lhagao chu na ta ka chan le, ka hin. Ka chan lou le sa ot kai tai ti dan sang pen. Lhagao lam dan thu chu lhagao lam ati hin. Pathen thangvah in. Ka lou a hat ta hi. Ka sei nung kisang ka na het lou kum jong. Tu chunga i hamang chen ni set ka na ta. Kangva ja ipi ta. Synod. In som si in jan chen ka na ta. Ana mai ka ja. Tuna malsom i dong pan ta. Min malsom adon teng le mi ve nang kingai tun la. Min bu ane teng le mi na ve na nang ho na kikhul e. Na lol hom. Mi la lao chan teng kei iti kahi ti. Mi ve nang kei nang kikhul ni chu. Na pe em. Nang kikhol ta hung jong le ta khul ni. Mipi a lhagao chang lou ta ma na mai. Tuna revise thu ngai din, revise kikhulna. Pathen lhagao le Pathen ipi na phatchompi a. Paul sei sa chen. Corinth thot nina bung 6 chang 1. Keiho Christa toh natong khom a kithopi kahi. Jesun Pathen lungsetna hi phatchompi bei a mo ana hilou na din kajol ahi. La phat chan na taonau kasa. Huhhing nikho nangma kahu. Tu la phat ta tu huhhing phat ta Pathen a thu malsom. Solchah 20-na 31. Chu. Ka ga sumil ipi tai. 31. Apat na chu. Chule nangho sadoh a khantousah thei. Chule nangho sadoh a khantousah thei. Mi kisutheng ho lah a gou chansah thei. Pathen le lungsetna kakhum nei tauve. Koimacha sana dangka ni chen pon sin kadei cha pon. Kakhut tenin kei le kaloi te ngaichat kabol doh hin. La sangin pe o chan ama ti hi. Pakai ama chan na sei ding het in Pathen thangvah in um hen. Ti kang len panga dil sun a tauvin. Ha ka na ka mani kikhen tauvin. Khoppi ni thu i bol a kikhop se. Revival hou jang i bol a kikhen, a kikhen, a kikagam ji ta. Cha chu ngailu nei gen Pathen a thu malsom hen. Tun. Ka nao ka chapa tabang. Pastor Akai. Akai in. Taona hung manpi lou. Ka ti ka ga san. Ma u so jong hin. Ka ti vop ti pa ga hin. Manna nei che, ka nei, a pa Pathen o, a noi la u a. Manchah thei chen ka kipapi. Taona hung ma hin ki tu. O. Ke. Pa Pathen, lungset no. Na thu na la sei ding ahi. Na manchah pa, Vempu in a ding ta. Sumkon in mang in la, lungthim ngaito na ta ke. Lhagao thilhihtheina in thom ding in na khut in kakolsah e. Ngai dinga hung kikhom ho jouse lhagao a kavathei na diuvin kahinnau eisuh a thu in la. Chung le noiya, gopi huipi teng le jat chom jat chom in eisuh noh phah louna diuvin nalungsetna kikolsah in. Eingailu uva ka Pakai Jesu min in kathum ahi. Amen. Nidanga chu kei um man lou. Khotin le vengtin a jong tava kavah le hin. Tun kei kaite mipi jong in nai thei ta in Pathen kathum e. Kakikhel ahitai. Katoh eisotpi ding kaneo lai bang banga. Kahinkho um kit e. Nangho sadoh a khantousah thei. Mi kisutheng ho lah a gouchansah thei Pathen le alungsetna kakhum nei tai. Koimacha sa dangka ni chen pon kit. Kadeicha pouve, ka-eng pouve. Kakhut tenin kaloi keiho ngaichat chan abol doh ji ti. Hijeh chun nachat mo phatna nabol diu ahi. La sangin pe o chan. Hallelujah. Pathen loupina chang hen. Marwari in phatah a mi atun chu haodoh teitei ahi. Marwari in tun ata tun a haodoh lou chu kum crore khat jongle ve tapon. Pathen in apa a, achapa a, Lhagao Theng a hatuna eitundoh uva, changa kisadoh lou te te. Kum crore lakh ba mun nang ve talou de. Hallelujah. Kei hin alungsetna kihen Pathen thangvah um e. Matthew 20 na 14 lang e. Inneipu khat, pa khat in lengpan lei hung hom talent. Khat pa ni thum, khat pa nga pen, khat pa ni khat apen. Lamdang ache mang tai. Ache doh doh chun nga sangpa chu akivei in, um thim talou hel in agavei. Avei le hung kit kah chun nga lah nga som ahitai. Khat pan hita tabang a vei ata vei le, ni ape chu ni li ahitai. Khat pan vang talent chu ultheh pon atom le ahui tai. Phat khat phat in athilhom pa chu ahung tai. Nana sutoh in, khat pan Pakai nga sang pan, nache doh doh chun nang talent neipeh chu kavei in. Mama kavei kan som atai pa kapeh le, sopa tahsan um nabol matave. Neokhat chunga tahsan na umsah, tamtah chunga kapansah in, na Pakai kipa anga lut tan. Hallelujah. Ni sangpa, Pakai nangman talent ni neipeh. Nache doh doh chun kavei in kakivei. Ni kavei kan li ahitai. Sopa tahsan um nabol matave. Neokhat chunga tahsan na um in, tamtah chunga kapansah ding, na Pakai kipa anga lut tan. Hallelujah. Khat sangpa hung ta, Pakai nangma mi kikhel nahi. Nakoina lou nahui lam nahon natuna nahat in. Nang kakichan, na talent ni ultheh pon a, le na kamu che na kimu. He kati, so ilu. Katu la kahui khoma, kakoi la na kala no ya ne. Ka talent cha pung le, na vei le chun kei na pung te kimu. La pe un lang 20 pa pe. Pakai aman khat bou nei so, khat pan som ahi na. Kasei pen. Anei chan kipe pen. Anei lou chan anei sun nong kila pe ni. Ya so tha se le pan na pe. Akhut a keng kanun lang. Phalam muthim a koi in, kal a gel um ding. Hallelujah. Mi jeh a ka gel nam. Tol a ka tham. Ju a ka dong nam. Talent sang lou a na bol am. A sang in a vei pum tapoi. A phatchompi tapoi. Pathen thu tang o. Lhagao masanga chang kai tai. Kitung tung tang o. Anunung masa ding chu o. Matthew Pakai Jesu. Sah le lang sim le mala konin. Mi hung kikhom un tin Abraham, Isaac, Jacob toh. Vanlai jol a ma, gamsung chate polam muthim a kikoi ding ati kit. Kei masanga chang sinel kahi tan. Na masang na nungsang na kingaito tang o, lung ti tan. Na peh na lunga da mana. Tol la ka that pon, ju la ka don pon kahi. Lhagao chang lou tamtah na soma khat ka pen. Ka chonse pon, ju ka don pon na kingaito tang. Mohar na kinam na ni khat na hi. Na kinam na lhagao mohar kiti. Abraham khang a keh ka tanpi a. Aigupta gam a thisan anu a, tua lhagao ahinna mohar anam. Ahin hol ding. Na nei lou le, na kingaito tang o. Leiset le twikhanglen le thing kisuse ding. Chateng chila jong hi na um kit na. Na ding kigel ta ding. Tou kim kim pa ni. Ul thi pon. Vannoi ul thina. Lhagao changa. Vannoi thil a, anei phat na. A lhagao potdoh talou koma um den ta chat thei talou. Ata. Ona lhagao me ana bol am. Chat thei talou. Houin kai phat le polam kim, kim phat le thil dang. Bible sim phat le, tao phat le thil dang boi ta. Vannoi thil a boi ta, ul kai ta, a lhagao nel talou. Pathen ja talou. Pathen kin bolna sanga, vannoi kin bol a che lou ta. Mi tamtah in Pathen lhagao jal a, vannoi dan a pal khe a lhagao kin a gabol. Vannoi a thi a lhagao ahi. Tamtah in. Vannoi thil jal a lhagao thil a jal a. Vannoi a hing a lhagao a thi ta. Kingaito tan, tan a le hukdam pa na pa man. Pathen sanga len koi um a. Pathen kikhol ta. Ka kiman e ka kiti. Vannoi dinga asempa, kei sem sanga thilsem, na loupi sa jo tai. Ne holna na mang in lang mai pa holna na mang, vannoi na na hol hi tang Pathen tua o. Koima sana dangka ni chen bul sin ka tham se pu. Mosi in Aigupta gam a leng loupi ta. Sana dangka mi jouse ama khut a um ta jongle. Hisanga Hebrai mite abolsetna akilhen jousen Pathen thangvah in. Pathen jal a leng cha pai to. Mu thei lou pa cha mu thei, mu thei pa mu thei la bol tai. Mu thei thil khat lou, mu lou thil khat lou. Mu thei thil cham khat, mu lou thil tun sa jou teng lei le van hung ve ding ahitai. Lei le van mang tin ka thu mang lou le me khe na se. Vannoi thil na ngaito na pa ahi, na lhagao sunga chat thei lou. Chat thei talou. Apostle Paul in Ephesi bung 4 30 na lhatdoh Nicodemus, mohal na kinam nau Pathen lhagao thil lungphat mo. Lhagao thil lungphat mo dai mo. Komi pha tu ma na ko ja hi na. Lhagao changa chat. Lam pha na lam talou, tao pha na, tholom pi pha na pi talou. Hoi kai pha na kipi talou. Chat mo hi la na ta sa na tu talou. Genthei tah a na lhah chu. Ana gel gel tang, o lam phat na lam phat. Lunghem phat, ka phat, lunghem phat, lunghem phat, ama ti in, Pathen thangvah in um hen. Hiche lhagao tah chu bol ngam a chat, chat talou. Ana ngaito lang. Houin sanga phailam. Leimakhong lam nai jo ta. Chika kilhung lam a kilhai le le hi. Ana kikhohlim na. Hijeh chun Lhagao a chamchana tahsa le, Lhagao a tahsa lunggel tana. Lhagao a phatchom, ajudonna suhmanga, Lhagao a um ta. Alungchomna suhmanga, Lhagao a khumpi ta. Ahamsetna paimanga, Lhagao chimuna, Lhagao a khum ta. Phatchom mama hi. Thahlom peh lom lou apaimanga, thahlom pehna kom akhum lut ta. Ngailut lou paimanga, ngailutna khum peh ta. Koma, talent apun ta, hallelujah. Vannoi thilpha kema Pathen thu apung ta. Hallelujah. Pathen kingaito ta. Kei koima mai, amit jal koima mai kavet chu. Sa ti chu, ei thal kei mal tau. Kal tu jam ei khiu to ta ma. Aloi tel de lou pi ni la. Ten cha to. Kho khe nga jam. Thing ke kei del lut hoi chu la. Ei vo de vo. Ase poi. Ka tahsan suhdan na pan. Hallelujah. Chun ei phut na pan jen Pathen thangvah. Langkhat a suh va langkhat ka dopi chu la. Pen jang a i tel. Na chomna pa san san chen pa. Kichat kichat no chang a tahsan a san lo ta jen Pathen thangvah. Na ni cho no ya chen a um sa na. Me theu ve tang o. Mihemte achonsetnau le Pathen achaitona itobang kingaidam intin. Lhagao Theng chaitona ngaidam mu lou ding. Mihem chapa douna thusei chu ngaidam, Lhagao Theng douna ngaidam mu lou ding. Tuhin khang khonunga ngaidam mu lou ding. Asangpen tah Lhagao akoi ahi. Pen chu rapture kikah a dinga. Apostle Paul asei kit in, Corinth thot nina thumna 17 na. Tun Pathen chu Lhagao ahi, Pathen Lhagao chamlhatna ding. India chunga Prime Minister pa le President nu hi asangpen tah chamlhat. Lei le van kikah a dinga Lhagao tah hi. Pentecost rapture kikah a Lhagao asangpen. Asangpen nei tah a, jachatna noiya nakoi, kichatna noiya nakoi, ngailut louna noiya nakoi. Changmai len tah te phei la le bom sa pe le. Ayan thei ve. Lhagao len tah neo khat ana gel tu. Kichatna, lungkhamna na diu. Cha cha Lhagao nei chen, achamlhat ding ta. Chamlhat lang, cha cha Lhagao lungoi lou, kingaito to. Na mi mai na ve na. Asangpen ina, iti noiya te na koi a. Nom ka don leiset hahsa ken nom kasa. Jachat le eiman kichat le, atop khat na, vannoi lungdonna, Armageddon ho le kicha ta leu ana, tu mo. Min chu che o to sa, te dinga na ta lou dinga. Nang cho cho na kidou, na kidou, hi ngani kana, ite se na he ni to to, o. Jericho khopa Rahab no ti te u in kai pa no. Jericho khopi chu ma vannoi lunglum a lungdong lou. Thisan a lungdong, ahah lou a lungdong lou. Pathen chate asuh ta jin. Vannoi toh kidat. Vannoi pa prai. Lomman lana thanom. Vannoi kichatna kichat um. Punia, ka chapa veldam na tai mo mo mi ti pi. DC na ti commissioner ho tang, commissioner ho. Football ve khom se, cinema ve khom se, bel thak khat lung khat. Atahsa la khom. Kei ta chun ka pang tapoi. Hallelujah. Vannoi lampi ka lhadoh ta ti le. Vannoi a thangtom nalai, lomman tel nalai. Vannoi kichatna kichat nalai. Vannoi chai na ko khana na ui lo. Ama lo hung po ta, na jam na la tahsan na kibah lou ding sei ye. Pathen thangvah in um hen. I Pathen oi ka vet vet a. Mi la neo pen te, khovel pumpa neo pen, ngol pen, mi genthei pen, chu ka na nei vang. Ka tahsan na cha neo lou jin Pathen ka thangvah in ahi. Ta milen milal tamtah in jong kidang asah ta in Pathen thangvah in. Lou beiya kum 40 le Kum 8 tang lou, e la sum thum lou a. Yen te ka chol tai ka lel anat le. Anat a lel le Pathen kin bol che, bol che, bol che yen ti. I chan a sei vang a Bible kitoh poi ti ahi lou mai la ti. Pathen ma ti uva. Kidang a sa ta yen Pathen ka thang uve. Kidang ei ne le tun koima cha ei ne le ka me. Ka um louna ipi sei, imacha sei ding. Ka kati na lou. Kei kai pon ei mangcha pa a le Pathen ka thang. Ka insung mite ho ti chu. Van lo phatchompi ta em? Pathen na neipi na phatchompi ta em? Ipi ta ta in ko ipi ti ta ve. Ita ji ni ho. Kang jat jing khu. Lam sei ti kang do ti. Haosa te pa cha khu. Kitup lou chu. Ti hang si nin kun ti si ka tu han le. Haosa pu cho kivet ta ngo nang i ti ma cha le tin. Pa cha han. Duda lou chu. Ngamthang ahung dingin ejana pami apan na chang. Mara ti kal anin pa ni. RCC chan haosa na do ta. Ngamthang ejana chom khat ka pan do a pan ta in Pathen tha phat chu. Nang Pathen ka nei tai ti a. Mi sin mo pe ma na um thei na lai o. Pathen kinoi a chu ma ha. Na phatchompi ta em? Lhangvum a khopi kisel em? Meivah lo noi a na kum am? Kikol a ngai hin Pathen thangvah nung e. Ipi na phatchompi am? Paul in question abol. Lou ta le van ngam keng in i le hung su. Ka kipah e. Tai. Na lim jou teng Bible na sim am? Houlimna a mi lamkai koma na che kha em? Na ji na cha dinga na mitlhi so kha ta. Chanchinpha ngaito te toh na toh khom. Sum a na pan khom a, mitlhi a na an ngol a, sil na pan khom ta, min en lou san ta a. Lou bol ta lou, sum lo ta lou. Hiche ho bul a cha nang na pan o le, jumun samun a correction na ka bol bol jeng am o, na nei o. Toh lou dinga correction na ka bol tam. Vannoi sulen na ho nei lou. Na pe le va gam tin dinga. Na bol lou dinga bei ding ta jen Pathen. Lhagao gam na su neo che che. Hoiya correction. Kalsong te la ni kipanpi am? Ngaito te min. Na phatchom em? Kikhu la ngai chu. I dinmun a kisel gam a. A kisel gam a ta chu. A so don. Kibang che ta mi dinmun se gam ki um ta lou. A ngei lam lam, a pel lam lam a kisi ngai noi lha thei thei na. Thutah sei lham a thu. A tah na lam lam a hung lha thei jen Pathen thangvah. Thutah le salang kap a chang ma la. Thutah na sei le koiman na mu nom lou le. A ya na lam ta le nanga hung kikhai khom diu. Hallelujah. Nang na hin bel diu. Thu le na yo na lam den kibel thei ta lou. Pathen jal a ta gam a gam in kei ei ko. Lhagao a ko ta. Yen Pathen thangvah in. A Pathen nung ka to yo. A ko na jan an kei ka yo pon lhagao na yo. Kei ka yo. Ka hat mo chu. Ka tha no. Nang ka tha chen. Ai lo la na ama na tam che che yin. Pathen thangvah in. I bonchauva. Na Pathen lhagao lam na suhpung a vannoi thu, chu na suhmang a um se pon. Vannoi thu na suhpung jo ta em? I kihoulim le sei ding um lou. Vannoi thu sei le. Eu yen lung yen a. Vannoi a hung jouse na donbut mo le. Pathen thu sei teng donbut ding lou. Sei ding helou. Hoiya na kin na mo ta em ti ngaito. Na ji toh na chate nanga pengthah tauva. Midang mala la. Diriam in London a diamond aman ji ma. Russia gam, China gam a, India gam a missionary ka sol da ti. Na insunga maicham bon chi na ji na cha kiti ma. Na bul sem ba ta. Ima chan pha bon na chol chu. Nang kisem masa na ti yen Pathen thangvah. Na chate lhagao chang na. Na ji na cha chang na. Phachom nam na tale phung nam. Na phachompi na. Bu le me na ne din je koi na pe masa am. Von pha na cho teng koi man. Koi na teng koi na ka masa ji am. Ora chom de lhagao lam na lai na ta em. Vannoi o na ga sei am. Chom de na ko sa ta em. Yo te na ke su. Nupi jong pa na kingaito de ngai. Ka loipa khat nu, lhagao ha sam, sam a cha le chang pa hi le chang pa. Na sam on on na ji na cha le chang ipi na sam ko pa chu na. A gu ni. A ga ma la che na na um ji. A pa chin na yo na po ni. Na che che na na lai na ti. Midang na ga cha na wa na. Ho yo na lai na che. Same na on te midang na ko na lai na. Ana te ko yo na lai na. Pon angai. Thutah jin lou phat nai Satan kicha talou. I han sa bang kicha talou. Thutah na din te Satan a kiching e. Hallelujah. A kiching e. Kicha talou. Payan pan Manipur gam a nai che. Police le army atam che, atam che le Honda le gam noi mi. Sidon atam jep, atam jep ye ye ji. Theological a mun a kimai tan ahivang hi don le satanic church hi. Jen tha la tam, tam che, tam che, tam che. Pathen thu ti phatchompi ahi na ti. Oh. Keima tah jong kati. Kati khu le. Hichun, Pathen thu na, midang nangma nang kisuh ta. Malaya na ni khonung ho chu, lhagao na la lut pan in, Rom 8:13 na. Ban i nei ve tahsa lamdan a na chon le, na thi teitei ding. Lhagao a tahsa na toh na thah le na hi ding. Hallelujah. Adam lhagao changa thei ka neh that lou a. An neh kit phat na kichai ta chu. Lhagao a tahsa lunggel na thah le na hin ding. Chuteng le tahsa lunggel ben tin lhagao hin jep jep jep. Ji ngal khu kau si a tin pa. Ji ngal chu nga khu lungkhol sing sa khu ma. Ne thei. Chu khu. Vachan mong ga ka nen ji ngal ka thu ma e. Ahung ke ti chu la. Ahung ke pa chen among chu ahung le nen ahung kiphan cho man. Ji ngal me le me li je ka mi li je ka je. A ji ngal ka chi hel tan mong ahung kiphan tem tu ma. A ba ba chu pari khat chen. Jam ta. Aga lim, aga. Aji ngal kimu talou in, among e tompi tai. Ati la ji ngal chunga im ne um lou. Mong in atom li ahung kal phat chun. Ju le ga tin in kigop na na bang in. Aga ati kimu to na na nen. Ngasan in jo. Tele mihem jong numei chapang jong akal doh. Mong ga lim a bel. Ano je, lam tin mel cha, amu ta, hallelujah. Jesu Juda te a um lai chun, kol chi kal doh jou lou. Tahsa lunggel lhagao a ga tha a, a kihet be phat in. Chidang nang nang koima lam jo le ti. Nam tina kitina jo che baptize ka bali ta. Vannoi leiset kigopna na mang ta, hallelujah. Lhagao hung let phat in, atahsa Juda athi tan. Jesu lhagao a, nam tin jousen kimuto na lim a bel tan. Hallelujah. Tan tan atahsa lunggel le tha te. Lhagao a min na hin bel ding ta jin, Pathen a thu malsom hen. Mi lhagao a kal doh jou ta te la. Numei chapang chan a kal ta jin. Pathen a thu malsom. Kati, oh, Pathen thu. Hichun kingaito ta, na tahsa lunggel na tha lou hi a. Na lhagao kem jep na tale nu. Satan lampung jep na kem jep kem ta jep na. Taovin kijana um lou. Daimun a hon a taona kigin um lou. Lam le khut a lou. Vannoi a kipe al al a. Lhagao thip che. Nova khang a rapture lhun ding kona. Aneven a taona na kiche un. Nitin a mou le tha kidon. Vannoi program che jung jung. Lhagao lam program kinei ngam talou. Hallelujah. Kingaito ta. Oh, kikhol ta mo. Talent mi thumoi na chana. Na suhpung na em. Mi thase pa hi, aloinu athina gei ngai a. Pa hi, sa hi, nga le gu ane, mi thase hi. Imacha le neh jong pon jong neilou, heicha ti chang neilou. Mihao te cha gen ngai ve. Jingkah khovah lha lha ana to. Nilhah kon chang a kon pung u. Pung a la na to. Mancha ti kichol ngalou. Isai som. Zion khohsahna ka um thim lou ding. Jerusalem kho ka chol ngalou ding. Athemchanna. Vahlam kikhodoh kasa ti. Bombay, Calcutta, Jerek ti bang ta. Mission ka kipe jong jong. Van gam a Christa ti kijop mat te chu. Kichol ngalou ding, hallelujah. Satan ti kijop mat jong kichol ngalou. Koi jong na mat kha e. La ka dou kai na man jong ka mu ta pu. La ka vannoi thil jong ka chan ngam te. Koi jong na chan ngam te. Koi kar na man ngam te. Paul in hahsa pa vang a mo. Mihao te kom he pu na hi sa he pi. He, kei in kong ka mang ni mo ve. Koima ka pe hi pu he pu ai ni pe chang em. Ka ji om en pon jong ka nei pon hei cha thim ni ti ding um dan chang em. Yan te ta ka cha te te he pu ti ta pe lo. Hong man a lo. Phat ni ka vet lo a. Phat bei ka a. Ni lhum lhum ni lhum ka. Ka ma thil jouse ka bol na thil. A ka phat na pe. A pe le mi thase. Jan ni lum an jingkah an. Ahung tho le. Gu a ju de. Hei cha cha kikhap min dau sa na ai mu ni ni le. Ni la hei cha ka pi ke. Ka hei cha chi pi na bol na ma ti. He pu gu a jun jingkah a. Dau sa na ka na kikhap ka na i mu ni ni le. Nangin la na mang pon kin na ka mang pon te ngai. Ta la en koima cha ni ma cha na pi. Imacha na na pe lou diu hei, a la tai. Nan la mang lou, ken la mang lou. Ka manchah thu na, pe ma bai tai. Le, numei nu cha va pau thia. A cha chu li ta bang ai tai. I, a pau, kum thum kum li ti bian, a jen le ken te be chen. Te cha na ka thu ki na mi ta ni. Nangho, thil pen kipan e nangho, mi thase u le. Pa pu he pu. Ki mi gen na ka pa kum thum ti bi a bin. Ka yen yen na wa ka yen. Hei cha la ka nei pon, thing la ka nei pon, pon la ka nei pon, phal le ka kicha be se ti. A ka ye le pe ri. A tao tao pa te na pi le. Jing pi ta na na kini la na na kihu ni. Khovah them them na thu. Bo su ni cha hi cha i mu cha. O, ni dang ni mu cha. Mitlhi lo ma ka ta ka thu ma te. Jingkah kipan in na na ne an hu ni cha. Nilhah chan chan. Gel kigo gampi thing pa ta ta. A chan na le phun thu ma kisit ta. Nilhah hi cha cha na pi. Ipi na bol he pu ka kipah behseh e. Nei cha chu ka mang thei pen jingpi ta nilhah bu ka kion kha ne. Sun ni lum helin ka chate toh kichol nga lel ka mang uvin. Nei cha chu he pu. Ni lum helin ka mang uvin. Gel thing phatah gangpi ding. Thing hon thum ka kiset. Ka kipah be thu vang. Phalbi jong ka kicha khol ka kicha ta pon. Ka lung a mong ta he pu ti na ka pe le. Ka hei cha na man thei a. Lungmon na ni kilam doh na le hei cha jong kila pa la. Na nei chan thu ka pe ta le. Hallelujah. A nei chan kipe men chan a nei lou chu nei sun. Ama a kila bang pe. Sa kipan uva lhagao kin kipa uva. Lhagao na i to uva. Tua lhagao na to kidon ngam ta lou uva. Kikoi ngam ta. Ngai to te mun ho. Bereng hita hun kiti chu. Pathen a gel doh te. Lhagao changsan. Na kingaito tang o. Na phatchompi na. Lungmon na na kilamdoh tam. Chamna na kilamdoh tam. Ngailutna na kilamdoh nam. Kipana na kilamdoh nam. Thohhahna na kilamdoh. Lungmon na kilamdoh ta em. Hallelujah. Ola na. Lhagao in na lapi, Satan na lapi, lungchom lunghan thase, huh le jom tha noina. Mi nei thangsetna. Na nei jo tan, Satan a jo na pe tan. Hallelujah, kingaito tan. Mi nei thangsetna, mi na thangsetna, na del le le tha an ong kingai. Koima cha sana dangka li chen pum si la ka nei si pui. Ka khut te nin kei le ka loi te ngaisat chan ka pui. Ta i gam va thu ta sei um ta le. Ka de um lam lam ai mi dinmun. Kisei le kei jong hei kitin te ta. Kikhop kei jong, kikhop lam ta. Kimai te thu lam ta. Lhagao ta um da lou lam te. I lim sot lou phat na hi. Lim jong kijahcha ta, kilunglel ta, kijahcha ta na. Pathen in ana koipeh ta, Satan. Jachat, kichat lungkham. Adam a lungmon a pe a theiga ne phat na jachat. Satan ma a khum. A khum gam ta, ti ta kingaito ta. Oh, a koi. Au sa, au pa, pa sa kingaito ta. A koi ya. Lhagao kipel le le ta chu. Na chon na dih lou phat na na. Na pel le le ta. A kipat na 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 pel le ba ta. Na pel, na pel, na pel. Khat jong, khat ve bang a. Ni ye kim ta khat cha hung ti jong. Abang thil dang a ti che jing a. Na thil dang na cha le kong hoi o len lo. Na la nam Pathen chu. Kingaito. I nam Pathen na su neu ham. Na hausa na um kingaito ta. Sepai ma na tam thim phat na Pathen lam ai lo. Nang la na ke ko ipi ka lam na nang. Ngaito ta. Jon na pai ai ba. Sepai na pai ma na pai. Pai ai ba nang sepai. Maicham jong ka vet vet na maicham kiti. Alungpi ahi. Abraham in maicham in achapa chu Pathen in achapa maicham asi. Ama maicham in. Tu na la mai mai. Maicham hun ta si. Agam agam milen milen ta maicham asem jung jung. Jana ni tho kho nga, doctor na ka tem kiti. Akipe na ho chu ko. Na sum na pai na sa chu ne ti ka ti le. Pathen a akipe na ho ka ve. Deputy Commandant din te ho sal tu ma de chali jana su. Akipe na, akipa na. Achapa engineering pan ka po te te ni. Mi umdan ka vet vet na ahi. Oh. More a Stephen kiti a pa. Stephen ti e en ka tu pa. Gamnoi miten. Gamnoi kiti a lin ta man. UN don ami a chon tu. Ko mu ta lo. Kon le sum pe vang ta lo. A cha li ha nga ha mai. Nei ti hu. Yamthang chanu. Lekha thiam mi chun ta. Bible na pang kha. Bara pe yo ta lo. Ne jong nei ta lo. Genthei ta. Hung ko ta lo. Nei. He pu thusei la ka tahsan pen ta. Ka loipa ka um chan ven nang kai ta ve pu. Ka na khol sang ngan. Tin nu chang nu ta kai. Chang nu ta. Sang nga mai sa ko nan ku. Ka chan ka. Ka koi mong mong ka nei lu ka. Maicham pan sa ka sam la. Hani ka chun lak nga vang in. In hoi ta arsi cha kijo no ta. Ka la khen so kijian Pathen ka ta pai. Mi kipe Pathen donbut ahi. Hallelujah. Akipe na Pathen, avet jin Pathen ta. Mi ho umdan to le ka kipah ta. Alolhin jeh chun keiho jong Pathen man hi min he, Pathen a lungmang na kipah hi. Pathen ta le na pun hi, Pathen ka thangvah na hi. Mi umdan ka ve na. Khoina le kho 28 tabang Pathen mina ka chu. Hi cha na. Umdan hi u che dan ka ve, ka ve, ka ve, ka ve. Reverend chang. Reverend sa pen ta lhagao chang. Achan jou a Reverend 25 tabang. Tolthat nong ho. Na kiche mo. VK Thang a loi jang mang loi jang. Tabang jang hung pen ta. Manchah sang pen hung kai ta len Pathen ka thang. Agam agam na nga le ti Pathen ka thang. Lhagao Theng natoh kajih hin, Pathen kathangvah in. Mi genthei, mi lengvai, von neilou, an neh neilou. Lhagao in amanchah, achunga tabang na atoh. Ken ama chu chu eta jui kagot kit jin. Kei toh la hipon. Tabang aman jin kachunga pat. Ken ama chu ha del a del kagot jin Pathen kathangvah in. Ana tong jing kahipon, atohna sanga kahi. Atong a Pathen ahi jin, Pathen thangvah in. Paul in, Philippi bung 4:13 na, i hahsatpa vanga ijakai bol thei ti jeh Pathen thangvah in um e. Ka mitcho jong kati pan, Lusei ho khat a mitcho. Phaiya thu asei le, chapa le. Paite te chungun, IAS Chief Secretary ana kai jil sen jong kati, sang so. Kei min an bon lou a, mitchon chan hung pha jou. I kati ni ta. Paite te kibung ui ui e. Adam te sanga tiger sanga sa sa jen Pathen a thu malsom. Janin lun sa le kei chung pang tu. Tina thilin kon khu banga kipe le kei ka tin na ki. Ki ko la. Aloi khat nei mitcho a in chat thilin ki kipe. Paul in loi khat in thi ni gem nung ti loi khat in. Chalai ta chun o. Nu chate ho chu. Anei chan pe men kiti chun, ala chan pe chan pe pe. Khat, Pathen thil aphatchompi hon jong. Pathen a thilbol thusei theina bu na ja theina. Ila ho hi. Ichan a supung pe ta, hallelujah. Ichan i phatchompi ta. Na chi na nam na cha na nao jong pen ta ta. Kingaito phat ahitai. Moto phat ahitapoi. Christian toh imu sot dan lhagao bang ding non. Pakai in thu eipeh. I moto maimai diu ham. Adeilou lam kin bol toh moto toh tekah chu. Hoi ko mi toh ka sermon na. Matthew 20 na ka subject. Point thum tu. Inneipu khat jingpi tah a thum a, alengpi le a gui ding ahol a, kati tekah ding. Jingpi tah a thum in lengpi le a gui ding ho chu, nikhat a seki ni lo ding akiti pi. Chun, vai a che dala kai thil to la mo yen sa to ma. Ida mo yen sa e goi thil goi ma poi. Ho na kham kham pe na mi nge. Sun kim lou, ni ke a che le. Tabang ma chun, vai ke pa ni la ka che le. Koi goi jing le, a kham kham pe na mi nge. A jo pa, a nei pa sum jing pa ko. Na sum sin chu to in lang. Goi na nung ma kon goi masa tel han. A nung chu masa na masa. A tel. Na tong man le ho jong. Seki ni an pe yen le. Vai a che a na lungoi tam na tong ho. Sun ni lu me len jingkah ni ha ni u. Na tong man lou seki ni keu seki ni ni. Ka jo, ka natoh a, ka nei a, ka themmo na man. Nikhat a seki na kitep ngai lou. Ka phat hi a, nga na, ka pe nang ka pe nom ja ja ka pe. Na lo ten si ta. Chana lung-oi lou ho. Pa khang a natong ho. Jesu khang a tu rapture la eiho ke lhagao na si ko na ho. Ape masa rapture tin, ape masa ning ta yen Pathen tong man lou a eiho. Lhagao natong. Wala Keithel tol a mo yen sa ti. Keithel tol ba ya la ti. Keithel tol a mo yen sa ti to hi o. Bai Pathen tu te te. Keithel chi pe pa. Ipi. Pao chen tam na pen ta Keithel e. Jo se ho ti na he. Keithel tol a koima kita um poi. Nan nei pi to phatecha kitep nang mi kita ni. Jo. A, chal i jan sa dam. 50 sa hi te na ta na che le. Mei lo na ga lo le. 50 ding a che. 70 ka sa e. A cha ding pan 50 ding a che. 40 pen. Koima ta na ta sei lo. Sei ka lo. Keithel mun hi. Jo sei na mun ti. Hallelujah. Kongtu lai a Pathen kongtun tia. Kongtu tahsan lou a Pathen tahsan ho. Pa phat laiya, pa tahsan louva. Pathen natongsa ma khat pa din atong. Jesu phat na Jesu tahsan louva. Natong tamtah. Lhagao phat na Lhagao tahsan louva. Natong tamtah. John ti mi yo, hallelujah. Abon jo te. Bo yen cha, hallelujah. Cha to kingaito. Ka sopite ho. Pathen a thu phattheiboh hen. Oh. Kingaiton lang. Solchah Paul in Pathen lungset kiphatchompi uva aman jong ati. Marwari in mi atun chu. Haudoh teitei. Marwari in atundoh jou lou chu. Kum karol kabel adon taponte. Pa khang a, Chapa khang, Lhagao khang a. Adei le hinna pe don. Changa hau jou lou to chu. Hing jou lou ho chu. Nangho sadoh khantou sah thei. Mi kisuteng ho lah a gou chansah thei. Pathen a lungset a kakhum nahi. Koimacha sana dangka ni chen ponsil kadei chu poi. Kakhut tenin. Kei le. Loite ngaichat chan kabol le ati. Ai, o, ai. Hichan lom lom a Pathen. Thing le ama a, sung le ama a. Khui le ama a, sum le ama a la. Nang le ama, aman tungdoh, anei pan tungdoh jou lou chu. Anei pan chen hon a tungdoh na de. Nang ipi nabol ham? Pathen thilsem mama hi a thil kin kabol thei pon. Ama le ama nakidousah ta mo. Kakiman e, kachi te. Martha dinmun a ding hi tang o. Mary dinmun a ding ding tang o. Ahun laiyin thei tong hin sang ati. Thutah sei le chun Pathen naman cheh cheh de. Thutah nasei lou jeh a nang kimang jong a chun Pathen naman lou ding jing. Sel jo, sel lou na chang ding um lou ding jing talou chu. Akolam um talou chu. Sel lang chang dong kei chu. Pathen man le umna tana gam gam a kithang. Anat jong le van dong na het. Adam jong le het. Om le het. Nang nang na koiman het lou. Kingaito ta. Hina kisa vang. Hita lou. Hin thei ta. Yo te na ka ni. Zion khohsahna ka um thim lou ding. Jerusalem khohsahna ka cholngah lou ding. Pathen chan na vah lou hung ati in. Pathen thangvah in. Hallelujah. Ka lha jong asei. Oh. Ka nat vang a damun a um ding te koi le ka lha. Ka che te te jeng ahi. Mangthah ding, miching lungthim kithi o ati. Thi o mo ko nui pe a la lou a o. Vannoi a mangthah thi lam jon te vel le. Lai na na me na lungkham ta. Paul in, Apostle Paul in. Galati bung 4:10. Kum kona. Ka naote ho, nangho Christa lim soh kahsea, nao sohna kathu. Pathen lung aput kahsea va, Pathen miten apona ten Pathen thu malsom hen. Nomtah pe al al a nui phat na tani. Amangthah ding. Tang hi, Santi John hi, in ling ling pa kichan chan ke a hi. Tahi, RCC bil asong, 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 aboi e ta. Age, age lou, ye um lou. Leiset a gou tam ni ho ta ka na hung sang ni. Jesu RCC be bong in alung. Yo teng bi in na in bel ni na. Thin be na in bel ni RCC na hung sang. Vannoi hung kikhel ding ahi, kikhel ding. Aneuvin adon un ta Pathen kin bolna phat hung Satan. Pathen kin bol leng vannoi a phat mu talou. Hoilama na na pan ham, hallelujah. Ibonchauva kikhol diu angai e. Kei tahtah jong kati ti. Oh, kasopite ho, Pathen thangvah na kati lang. Koimacha sana dangka ni chen ponsil kadei cha poi ta, kakon khat jong. Ama von khu chu ka kivon le. Sana thang ho ve ve kei jong. Na. Nasei lou a na lungthim a jaga ve. Lungthim gilkhol to Pathen chu. Lhagao lunglam ahi. Kei von kathu jong hung a to hung. Tu chu kum 4 ka ma pu ni, 130 tabang ka hom. Ka ti po. Tin chu ho chu ka hol po Pathen thu ka ngaito le. Pathen thu ta, Pathen lungkhat hon na bol ta jong Pathen ka thangvah. Sum le pai jong. Kei jong na thusei an ka pan nom ta ka ja. Na sasai an ka ja nom ta. Ahin pi ahin pi chu ma Pathen ka thangvah e. Ka thum khat e. Sei kikhat chang kar ba ngam ka jum khat. Tahsa dan a eikipeh hao ding ka nom poi. Pathen lhagao jal a vana gou nei ding ka tup jeh in Pathen thangvah. Tuin von ka chung thu ha sei na sei ta. Jana apang na lal lu chu vet ngam e poi, apang a kap jeh in. Nana ki Mosi le Elijah ahung, Peter Paul ahung. Na Satan khut ahung ngam an ta. Vantil ni ta din vantil kilap jeng ati. Kei mai mai, ipi kahi o kati. 1994 chunga ahung vang pha ding ahi. Agam gam vang chu jong in thot jong in Pathen ka thangvah. Lau lau te ang jin le thot. Yuai mai pu hu to le ni a lu. Cha, Reverend pu jong chu. Mosi phatah in kisem, Bible phatah. Amani akimuto di lhon ta. Hia, hia, oh, akiyut tu. Ka kichatna khat cha hung kit in. Mosi hi alhun ding kona thil khat kei jong chu kidem ho le, aloupi na hoi jong hoi jong ka tao tao jing. Ka tao tao jing. Ana lo sa jong man thu in ta. UPC pa ta pa man thu in ta. Cha ta lo le ngon ka chung thu ani. Jana PC jong kin ka chung thu a thu. Nai na thum le kijop be ta. North East pumpi po je lhung ding. Lekha them le ne hi pon. Pi ati le ta nang na kikoi na kikoi he ngi tam pa di ni. Nang lo a thil kho khat ma na ke ta e. A chin. Nang lo a thil kho ma he. Te be bu ta Pathen in kum 70 te ma. 80, 87 te ta. Chan ke la na hin ho a. Nang lo a thil kho khat um a he. Koima mission ka dei chun pon ka dem ding pon, pon ta, tha khat na ka ve. Lhagao na jong ka chim thei tapon. Ka sopite ho, i bonchauva Pathen thu hi leiset hung mang ding hetsa ahi. Meten lei le van man ka thu mang lou. Mu thei thil ka len, mu lou thil ka kan len. Mosi in mu thei thil len hin Aigupta gam pumpi aga paisan a. Hebrai mi genthei a kibol a, akilhen to ta hi en Pathen thangvah. Paul in mu thei thil ka len, mu lou thil ka kan len. Mu thei thil che ve mu lou thil. Ahung ding ding a kinepna pa kiha pe diu ding hi. Pathen a thu phatthei boh ahi. Tua Christa toh natong khom a kithopi kahi. Pathen lungsetna chu phatchompi me ama neilou. Ka, ipi na phatchompi ta em? Leiset government lam an phatchom. Pathen nei ta ipi na phatchompi ta? Phai ta kingaito diu ahi. I boncha thu chu phatchompi ahi. Pathen a thu phatthei boh ta ahi. Ka loipa, Pu Tolpa in, jona taona hi umang ta phat tin, ama ga pen ka ti phat tin. Sermon ban na tu tin. Ila lam phat an kimuto kit tin. Ka loipa chat thei lou. Asa thei lou ta, ta ka kipah di. Na yam le ka ti ti. Na le tun ti pe le pha chu. An nei pi hong lu. An nei pu ngai ti. An nei pi ki khe le chu. Tolpa lhagao a chan na an nei pi lung ye um ta. Kidei hi. Ahung kikhel pi na va hi khel ye. Khovah bang ye. Cha ko pen ta ye, Pathen a thu malsom. Ka kikhen thei lam ta. Taona mang ute. Hallelujah, loupina le jangaina ding, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob malsomtu Pathen. Jan muthim sa tah a kona Pakai ka choldo nauva kona, damsel tah a ka mun ka mun uva, nangman nei umpi uva, tuni nan su melpha, na thokitna ni loupi tah hi. Tahsa lam thona le lhagao lam thona a ka man thei jeh in loupi tah chu ka thangvah in. Amen. Pakai Pathen, la photun mit a mu lou, gam a kona tun ka mu tai ka sopite, ati ma bangin. Amen. Tuni la, tu jingkah hin, keima ka kingaito phat lou lai tah in, nangman phat kijen tah nangman nei pen. Ka kianga ka lhun lou lou na mun a kona, hitin gari te, kholai a te hung lut jel. Amen. Lai mun hi Pakai ka lhun theina hi, a gari te dong ahipon Pakai nangma lungsetna ka chan jeh a, ka kianga ka che thei lou na mun a ka kianga dinga gari jong nangman neina koi te ti jeng jong. Lai mun a na houbung theng te le chuteng le, hiche tahsa lama ka pa, lhagao lama ka pa, ama ngen jong eina ngaichat jeng, ken jong ama hi kana ngaichat na. Ka kimu lou kal hon a thi kha le tin, ken jong khatvei hi, thana te hon le jin, an ne khompi na. Amen. Anungjui ka chate ni toh, kana man khom ahi. Amen. Kum ijat ham tah hian a che lha kit tan Pakai. Ken jong a umna mun te ho ka jan chia te, hiti taona te ho mangin. Pakai, Assam gam a um am, Moreh gam a um am, Churachandpur gam a um am, Delhi um am, Guwahati um am, hoiko mun a um am, ti hi kana doh ding ahi. Laitah chun ka gel pha lou lai tan. Aman, Paite veng a te hung kou kit in. Che ka nom in Pakai, Dachepalli Clinic Hospital a kona. Hitin damlouna chunga te ho, che ding ka kisah lai in. Baro a kive jing lai chu, baron ka kive thei kit tapon. Kho ahung jing in, lam jot thei lou kahi jeh in ka tununu toh. Lai mun a kona chun, in lam te ho gari hi ko ding am ta jeh chun. Ka jon touvin ka in